Yaman, Awag Tikasar, ni Steve Zapata, 38 years old, taga San Tiburcio, Salcedo, Ilocos Sur. Anak day di Stanley Zapata, ni Ronely Gabatin. Ket inay kay Liza ni Aiza Dawi, 31 years old, San Tiburcio, Salcedo, Ilocos Sur. Anak day di Freddy Dawi, ti mother na ni Elizabeth Cabasal. Agkasardan to into no January 3, 2026, dito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Awag ti kasar ni Nelson Cortez, taga Kalangkwasan, Salcedo, Ilocos Sur. Tinaganak na ni Jose Cortez Sr. ken ni Asuncion Farol. Inay kay Liza ni Sonia Garces, taga Nagtablaan, Santa Lucia, Ilocos Sur. Anak day di Alfredo Garces, ti mother na ni Cristina Viernes. Agkasardan to into December 30, 2025, ijay Santa Monica Church, Kalangkwasan, Salcedo, Ilocos Sur. Awag ti kasar ni Dominic Bacauco, taga Pila East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Anak da Margarito Bacauco ken ni Menita Castillo. Inay kay Liza ni Richelle Gitba, taga San Tiburcio, Salcedo, Ilocos Sur. Tinaganak na ni Peregrino Gitba ken ni Telma Tan. Agkasardan to into no January 17, 2026. Dito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Awag ti kasar ni Nelson Galangco, iti Kalangkwasan, Salcedo, Ilocos Sur. Anak dagiti daydi Manolito Galangco ken ni Julie Giaron. Inay kay Liza ni Rosemary Elayaw at taga Kapakapa, San Esteban, Ilocos Sur. Tinaganak na ni Rogelio Elaido ken ni Sinfrosa Gosi. Agkasardan to into December 20, 2025, ijay St. Stephen Photo Martyr Parish, San Esteban, Ilocos Sur. Misa Pagyaman, the Mr. and Mrs. Domingo Reintegrado and Family. Renato Dumag, ti panagkasangay na, idi December 1. Pagyaman ni Lovely Kim Galieta, para ti panagkasangay na, idi December 6. Pagyaman ni Foron Daang, ken Fariñas Family. Panagkasangay ni Arnold Pilayan, Adriatico and Riotic Family, Andreo Pilayan, Leticia Abayan, Kenti Familiana, Pagyaman Damarlo Balbin, Kenti Familiana, LV Bangsoy, Nena Morawets and Family. Kastapay ngayon tayo iraman ngay kararagan, dagiti kararwa, dagiti minatay, ni Segundino Reintegrado, Damasa Reintegrado, Roger Galangco, Teresita Agustin, Modesto Budayaw, Magdalena Budayaw, Eugenio Agustin, Rosario Agustin, Simeon Bangsoy, Edward Carl Morawetz Sr., Edward Carl Morawetz Jr., Alejandro Cosning Sr., Alejandro Cosning Jr., Ana Schwartz, Yona Cosning, Macaria Anastasio Cosning. Bringas, dagiti minatay ti Bringas family, Balduama family, Barreras family, minatay ti Maganti family, Marzan family, Felix family. Ken pagyaman ni Benita Bringas Balderrama ken ti Familiana. Tumakder tayo kakabsat. Isa ko to'y di puso
puso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, ngagdayaw tiyapo. La la la, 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 la la. Isagot tayo di puspuso, kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo, nga agdayaw tiyapo. Intayon pasangbayan tiyapo, sarap wentay di kan kanta tayo. Isagot tay ayat tayo, kakabsat ken pada tao, tapno may kari tayo, nga agdayaw tiyapo. La la la, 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 la la. Isagot tayo ayat tayo, kakabsat ken pada tao, tapno may kari tayo, nga dayaw tiyapo. Hindi pa iraman ti kararag tayo, ti special intention ni Emilia Ilar, ni Erlinda Mayrina, ni Daisy Serkina ken ti pamilyana, dan Jonathan ken Florencia Gabay ni ken ti pamilyana, ni Karina, ni Epihenia Madriaga, kastamot dagiti dimawat ti karkararag tayo kadakwada. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti panangpaspasang bay tayo, panagsagsagana tayo iti iyaay ti Apo, dalusan ti puso. Babaen ti panagtipon, ti pamati ken aramid tayo. Daytoy ti kapatgan, ti panangibiyag, ti kungkuna tayo apamati. Agkamatalik tayo iti Diyos, tatulungan na tayo amang ibiyag iti daytoy apamati. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Natay amin kuna tayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, te kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakagali, nakalmesan nakelpos puso mi. Kristo mga asika, Kristo mga kawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen
kali, nakalmesan nakem puspusumi. Apo mga asika, Apo mga asika, pagkawanem basbas sulmi, pindot na kurkurangan mi, ketalawin na kangkali, nakalmesan na kempus pusumi. Nakalmesan na kempus pusumi. Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, ipaay mo kadi nga awan ti anyaman nga aramid amang lapet ti gagarmi a sumabet iti anak mo. Aramidam kuma tanailangitan asirib mo, ama iturong kami, ama iranod ken Kristo. Iso a Diyos a makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Mayarig iti kayo anapukan tinaarya na kapuunan ni David. Yemkas iti panagsaringit tinabati apuon. Kastamet itataod to ti baro nga ari kadagiti kapututan ni David. Ti espiritu ti Apo ti mangted ken kuana iti kinasirib. Panakaammo ken laing amang ituray kadagiti tattao na. Mamuan nanto ti pagayatan ti Apo, ket agbuteng ken kuana, ket maragsakan to ti panagservina. Sana nga ibatay ti panangukum na iti makita wenno mangeg na. Nalinteg to ti panangukum na kadagiti napanglaw. Sa lakniban nanto ti kalintegan dagiti napakumbaba. Agbilin to ket madusa ti daga. Matay to dagiti managdakdakes at tattao. Iturayan nanto dagiti tattao na iti kinalinteg kin kinatakneng. Aglalangyen to asikakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaidadan to dagiti leopardo ken dagiti urbon a kalding. Dagiti urbon a baka ken urbon a leon may santo ti pangananda. Ket babasito nga ubing ti mga iwan kadakwada. Agkapanganto dagiti baka kin oso. Agkaidanto asitatal na dagiti urbunda. Manganto dagiti leon iti garami akas kadagiti baka. Saan to aman ano ti maladagang agayayam iti asideg ti nagita nga uleg. Awan to ti madangran wenno dakes ijesyon anasantuan abantay ti Diyos. Agsaknap to ti daga ti panakaammo ti Apo. Kas iti panagsaknap ti danom iti baybay. Adan to aldaw at tumaod ti baro nga ari iti naaryan a kapututan ni David. Agbalinto akas bandera amang idalan kadagiti nasyon. Aguumong danto iti naaryan a syudad na. Kaya't ipaidan to ti pamadayaw ken kuana. Tisa o ti Apo. Agari kumati kinalinteg, bayat iti panagbiag na. O Diyos, isurum ti ari amang kukum nga awan idumduma na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo ken kuana, tapno ituray na asililinteg dagiti tattaom. Ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Agari kumati kinalinteg, bayat iti panagbiag na, ket agpaot kuma, tirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay ito manipod iti maysa baybay, agingga iti sabali, manipod karayan Eufrates,
agingga iti ungto ti daga. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana, kastamet dagiti makasapul ken nabaybayan. Naasi ka dagiti nakurapay ken nakapoy, isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Pulos adinto kumamalipatan tinagan na, agpaot kumaakas iti init, ti panagdidinamag na. Agdaydayaw kumadagiti amin na nasyon ken kuana. Dawaten da kuma abindisyonan ti Dios ida, akas iti panakabindisyon ti ari. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Amin nga da iti nasantua na surat, na isurat da tapno isuro da tayo amang namnama, babaen ti anus ken pamarigta nga ited ti nasantua na surat. Sapay kuma tatulungan na kayo ti Dios apaggapan ti anus ken pamarigta, tapno agtutunos kayo amang surot iti ulidan nga impakita ni Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa ti Timekyo amang idaydayaw iti Dios ken ti Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ngarud, awaten nyo ti maysa ken maysa iti pakaydayawan ti Dios, kas iti panangawat ni Kristo kada kayo. Ta ibagak kada kayo, ang nagbalin ni Kristo nga adipen dagiti Hudyo, tapno ipakita na ang mapagtalkan ti Dios. Tapno tungpalen na dagiti kari ti Dios kadagiti Ama, ken tapno agdaydayaw met dagiti hentil iti Dios, gapu iti asina. Kas kuna ti nasantua na surat, ngarud, idaydayaw kanto kadagiti hentil, ikantakto dagiti pagdaydayaw itinagan mo. Ti sao ti Apo. Sidadaan ka Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan og tinagan mo. Maitantan og tinagan mo. Apulutang tuy panunot ko, ipahay mo kat bendisyon mo. Tapno agtulnog daytoy puso nga agtungpal natin mo. Sidadaan ka Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan og tinagan mo. Maitantan og tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Iti dayta a tiempo nagparang ni Juan a mammunyag ijaylet ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana. Agsipod ta sidegan ti pagarian ti langit. Ni Juan ti kayat asawen ni propeta Isaias idi kinunana, ijaylet ang adda mangipukpukkaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaatin niyo ti pagnaan na.
Na Abel adot-dot ti kamelyo ti kawes ni Juan, sinturon alalat ti barikas na, dudon kendero ti kinkinnan na, napan kenkwana dagiti tattao a naggapu ijay Jerusalem, ken intero a probinsya ti Judea, agraman amin adagdaga, iti agsumbangir a karayan Jordan. Nagbabawi da silalatak kadagiti basol da, ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Pariseyo ken Saduseyo nga umay pabunyagan ken kuana, kinunana kadakwada, da kayo akapututan ti uleg, si asino tinangibaga amalisyan nyo, tidandanin dumteng apungtot ti Diyos. Ipakita yo babaan ti aramidyo, anagbabawi kayon kadagiti basbasolyo. Diyo ipagarop a mailisi kayo, diyo ipagarop a makalisi kayo, iti panagkunayo, taamami ni Abraham. Taibagak kada kayo, akabailan ti Diyos, a pagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham, na isaganan tiwasay a pangpukan kadagiti kayo, agingga iti ramot, mapukan ket maipuor amin akayo, adi agbunga iti nasayaat, bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan ang nagbabawi kayon, ngem umay ti sumarsaruno kanyak, bunyagan na kayo ti Espiritu Santo ken ti apoy, dakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak, jakpay maikari amang bitbit ti sapatos na, adda kenkwana ti bigao apang taep iti irik, urnungen ken idulin nanto ti irik iti kamalig na, ngem puuran nanto iti taep, ti apoy adi maiddep. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nagitarupa yan na puyatan nga napan nagbuyat ti float parade. Adupay dagiti nga nakimisa di rabii, isong imay datatangang puyat lat tatarupa da. Idi kalman, inawis dak iti parokya ti Sinait, San Nicolas de Tolentino, nga nagrekoleksyon da. Ket ada 250 plus dan sa nga nagrekoleksyon, kakunada, apo, i-shout out da kaminto, nagmisa ka, ang shout out man dagita nga taga Sinait nga naki-rekoleksyon. Nangrugi ti 9, aging gana ti 12 o'clock, sakam nagmisa, iti oras ti 1:30, nagmisa kami man ijay NSCsin, ti minisaak, dagitay dimawat, dagitay batch 85, ti Holy Spirit Academy ti Bangged, ken Divine World College of Bangged. Da Mayor Glenn Eduarte kan dagiti kakadwana ni Manong Dino jum umaidtoy. Kanagmisa kam ijay, so nagtataderak ti from 9 o'clock to almost 4 o'clock. Kaya yo dayay. Kagaputa damisa ti dinaratan, idi di magas kabasit di parokya kini Apo Flor, idi kuan maladawen. Paspas taray. No apay mo agap apuraka, kasla na gaduti agpaspasali. Kanigid, kanawan, addan to nakaibay mga nakangatot sakan na nga, tenla ti tartarayon na anya, kaya di mo dagating agpaspasali kalsada. Alay kanigid, kanawan, makadanong kam takan doon, nagaduti traffic enforcer, nagadulugan apaya, ay apo agrub-rubwat data nga float par, imbag ka hanga nakarward yung ulo na naladaw kam ko mga talaga. Nakaabot kami. Paspasan tayo, intay dinaratan, takababain ti maladaw, tasyak kumabainak nga maladaw. No, hanga importante, unohan nga gagara nga taka, babalingam no igagara, madi. Napantayo, ali paspas, la, rubwat, agmisa tayon. Kunada di dinaratan, itugtugaw mo pa apaw, apaya, awantay sound system, tanausar di Kristo, di pa'y naisubli, ay yakot, kakaasiak nga ng kamkamat, awang magaya. Apanda nagbulot ti sound system, lubat manan, ay apo, agalas 7 Samuel, di agmisa kami, so kung kunak kakaasiak nga ng kamkamat, ay yakot, handa magaya, nalipatan, da mga insagana ta sound system. Kas di gamin ko, nanak, uray no kas ano pa nagsagana tayo no daduma, addan tulat takurang na. Itibiyag tayo, uray kasano pa nagsagsagana, no daduma, agkurang tulat ta. Kaanya ti ko na namin ni San Juan.
Impukpukkaw na, anya ti kuna na isunat magipukkaw ijilet ang isagana yo ti dalan ti Apo. Saya atin yo, palintigan yo ti pagnaan na. Kakas ano dayto, datayo tatat at tatanga panawon, datayo nga madama, nga makabasa dayto, mensahe. Kasano pa nang isagana tayo ti pagnaan na. Anya ti inaramid ni Juan. Kinigtot na dagitoy napan digat agbunbunyagan mamunyagdan Hodea kadakwan napan dagiti Pariseyo ken Saduseyo. Sino dagiti Saduseyo? Dagiti mangibagbaga nga kabisado da tilinteg ni Moises na laing da kunada. Dagiti Pariseyo dagiti mangiklaim ibagbagada nga managkararagda asidegda ti simbaan malagip yo dijay pangarig ni Apo Jesus. Nga dadwa nga napan nagkararag di templo, di may sa Pariseyo, di may sa agsingsingir iti buis. No, malagip yuhaan. Napuyatan kaysa. Kanya ti kararag di Pariseyo, agyamanak Apo ta, agtatay tingak, ited ko ti tayting ko, agay ayunarak, haanak nga makikamkamalala, hanga kasla kadati kaabay ko ama nagbasol ko nana. Kada iti mo managbasol ko na, di na pa'y maiyangat jay ulo na, pakawanan nak Apo ang managbasol. Kakuna ni Apo Jesus, sino tinapalintag ti biyag na, kunana, dahi jay managbasol nga napakumbaba, kinja mangikarkarit ti aramid na. Kaiso nga, hindi mapandag pabunyag, kini San Juan, kuna ni San Juan kadakwada, da kayo akapututan ti uleg, kunana. Nagdagsen jay baga ni kwa, San Juan. Kunana da kayo akapututan ti uleg. Si asino ti mangibaga, amalisyan nyo ti dandanin dumteng apong tot ti Diyos. Anya ti karit na kadakwada, ang daytoy na eh. Ipakita yo, babaan ti aramid yo, anag babawi kayon. Pamati ken aramid agkin namayat may maysa. Haan nga adda ginana ti pamati ken aramid. Dayjay ti bagbagana kadakwada. Ijay iso nga ijay sinait di kaluman impadamag kayo nga taga Salcedo, iso nga sikat ka ijayan. Wow, nagsikat kayo, palakpakan kayo man, la palakpak. Amuyo ti kunak, amuyo di Salcedo kunak. Nagmi-meeting kami idi kaano na dyan, Sabado, Domingo. Well, nagmi-meeting kami, kunak. Nagplano kami iti Christmas program. Nagmayat di plano mi, kunak. Agiin niya ti kunada, ag-practice tayo ti sala. Amayat, kan-kanta. Agi-exchange gift tayo, kunada. Mano, worth 500. Ngam ado nagpipin na pilit, ngano 500. 500 kumaa. Haan nga imbilang na di jibungon plus pinagpliti na nga napanjikan dun ay 150 iso nga nagajibas si tinaala na ririn no sino ti makaala ti kurang dahil ti nagmimitingan pin na pilit no 500 masapol ka 500 awan ti nabababa so nga sikat kay ijay niya kakunak balbaliwan tayo man kunak apaya nga, agpabuya tayo. Sino ti pabuyaan tayo? Datay laang di bagbagi tayo, haan? Sab at the sab an angel. Nakabaybayag day tanga kantan. Sino mang buya datay laang? Kadi mala na jay. Holy night. Nakabakuyag nga kanta. Kasi no pabuyaan tayo datay laang. Sino ti agi-exchange gift tayo, tapno awan malugi in kay lagumatang regalo yung bagbagi yun, tapno eksakto nga 500 haan. Kadi dyan nga, nag-aapa kayo. Kunak, balbaliwan tayo man, kunak. In kay mangala, tikas tatayo, no talaga laeng, mangayab kayo, iti kaarubayo, nga ni apong kuma, nga may sa nga agbibiyag, nga kakaasi nga agpuy-puyot, ti ang ngoyob, ijay nga, isuda man ti alaan nyo. Napadasan nyo nagkarolingan? Oh. Di mat nagkaroling kayo ka, tibalay nga papanan nyo ka, dahi tay, adda doorbell na, tay nangato alad na, nagado aso na, nagado ti Christmas light kada
Christmas tree na, timan mapanyo karulingan ka, ni apong ije nga may sa nga nakatuyang-yang, jibalay na nga awang pairikop tiri daw na. Api nga labsan niyaw. Gapota, haan nga makaitadaan. So, impasikat ka ijay, kasi kung timan ayaban nyo ka ni Apo nga may sana, DJ worth 500, imbes nga agsisinukat tayo, rigrigalwan tayo, ti bagbagi tayo, isuda man ti kantaan tayo, ti, oh, holy night, thy stars. Isuda man ti ikan tayo, ti regalo na, tanudad dumak, nalipatan tayo mo't idan, di tayo mo't maikan ida. Kala ko matata, nag-anniversary ni Apo Padi, wow, nagimas timakan, Father, bagim da ito. Wow, thank you, maragragsakan nakmat Nga sa regalo kanyak ti brief, ta bot-bot garod dagit ti brief count. Timan ikan tayo ki ida, kunak. Idi kwan nagbaliw ti rupa dagiti nakimiting, kunak kaya sinait, limiday da amin. Idi kunak nga hantay nga agririn ni Galo, ti ikan tayo dagitay awan kabkabaulan na itibiyag, nagbaliw amin. Idi kuang kunada ka, intay ta agsulisay, ti itintay kadakwada. Taga Salcedo kay lang agpaiso kunak. Haandan kabaulan ti mangted, taawanan ti agsubli kadakwadan. Iso ko na kaya sinait, amuyo, idinalpas ti meeting, na kami suot da amin, manupay tinangan. Nagdadayamudom da nga nagawid. Kayso ti ko na kauwan, naglaka nga ibaga nga, give love on Christmas Day, joy to the world. Datay mo laeng, takaya tay nga rod. Iso daman ti ingka ikan na usto, iso nga rod da jay, pamati ken aramid, agjeb kuma. Iso di imbaga kon, iso daman ti regaluan tayo, kung agsulisit tayo. Ngam idi iso da agririn regalo ko maya mat. So nga palakpakan, sikat kayo nga taga Salcedo, impadamag kayo mat. Impadamag kayo. Hani diya ti bagbagak nga diya ngay, no, joy to the world, si kaman ti mang titirag sa kadakwadan, us-usto di pamatim. Haanga ti umuna nga panunutom, kano anya bagim. No, us-usto di pamatim ko, no, agkamayot di pamatikin aramid ko, ipakat mo man itibiyag. So, kunak kanya, dak, amuyo, uri da tayo gamin nga katoliko no daduma, hantay mapabasol dagiti sa bali nga pamati na nga kakabsat, katkatawaan da tayo. Katkatawaan da tayo. Anugutin tayo. Taapaya, nagpintas, imbagak pa iya sinait, daya kantangay, anya daya kanta, nakasabay ko sa jeep, ang isang ali. Amuyo daya kanta? Go! Nagro-rosaryo, ang matay nakapikit, pumara sa may kumbento. Sandali lang po, sabi ng tsoper, kasi may nanguhuli. Mura pa rin na mura ang ali. Agsun santo rosaryo, nakasingsingpot, ay, idihanda nga insardang di pagsa, penga di mo insardang nga, mura pa rin na mo. Ayan na nga, di kararag, hindi di aramid na. Banal na aso, santong kabayaw. Salcedo ito, he. Ay, hamot hamot na kayo mo. Ang kunak lang. Isong arot day jay, tangag bagay, no dagi no katkatawaan dati sa bali hantay panunutan no anya di pamati da, no anya di sitwasyon da. Ngem da tayo, tikarit na nga minti kina Kristiyano tayo, no anya di patpatsin kunan ni San Juan. Ipakita yo iti aramid yo anag babawi kayon. Aramid ti pakakitaan. Ipakita yo ti aramid yo ang nagbabawi kayon. Untata, advent ko na tayo, advento panagsagsagana, kaya tayo nga balbaliwan, adda ag-recollection, kung iti parokya, dinuminggo nga recollection, masapol yo pay laeng na umakaisan, kay bumerok ti pag-recollectionan yon. At ag-recollection tayo, agwa tayo, ibagay man DJ, ibagbaga tayo nga, panagserbi, ibagay tayo man di, ibagbaga tayo nga pamati, babaan ti aramid tayo. Iso nga ko padigwam man, nagmayat nga padigwan ni Apo Padi, tapalakpakan na kahaan. Nagmayat nga ikan, kadag di regalo nga, pagkadkadwam nga leader ta, maisubli na.
Ingka man ikan day te kaarubang mga kakaasi tapno aglawag mo jirupa na di na may mapadasan ti makantaan mo ti dahi to ya balay tila amuyo gamin nga balay kadagay tay dadakkel no agkarkaruling kayo haan. Labsa-labsan nyo mo di balay ni Apong. Ilaylayat yo pailaang paskwayo anaimot kung awang nga rod maitid na. Kitaan tayo man, imbes nga no, kung tayo nga joy to the world, agragsak ka itan lubong, datayo man timang pagbalin nga naragsak ka dakwada. Dahil ibagbaga tayo nga pamati ka, ibagay tayo man, ijay aramid. Kaslangor, di kunana nga santong kabayo, nakapikit, nagro-rosaryo, idi handa nga insardeng, agsaot dakasen. Kaya na nga, di pamatikin aramid, karit na. Isuti ko na ni San Juan. Da kayo kunayo ti ammo yung malisyan nyo ti pungtot ti Diyos. Ti kunayo, da kayo nga kapututan ti ulag kunana, tadag ito yung pariseyo nga rin sa dusayo, nalaing kunada man nagkararagda, ammo da ti Diyos, ngam di aramid haan nga maibagay. Isumot ti beruken na kanya tayo. Da tayo nga Kristiyano tata, da tayo nga magibagbaga nga mamatikin Kristo, kasano nga tati panagbagay di jay pamatikin aramid tayo. Kasano nga tati pa nagbagay di jay isao ken jay aramidon tayo. Day taman ti karit na kada tayo. Nagrigat Tano agpupungtot ka, nabannog ka, nagadud pa kabuungan ti ulom, santo adapay la bigbigat ka, manang umutang agoray ka, magmamalas ka ti biag. Bigbigat ka, umutangan ka, agpungtot ka. Kasano nga ron nga ibagam di jay kararag ken di jay aramid nga agbagay. Iso ti warning ni San Juan Kadakwada. Kano panunutan tayo, kakitaan tayo. Datay nga tamot. May bagay nga tayo pamatikin aramid. Makitkita da nga tamo di aramid tayo. Ako na tayo nga mamati tayo, iti Diyos tayo. No, agbagay day ta, ure niya nga oras tayo umay na, nakasagana. Niya ko na tayo nga natural, di po biyag tayo nakasagana. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti may sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken iti may sa nga apo an Hesus Kristo, bugbog tong nga anak ti nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaang iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus gapu kada tayo. Hindi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nas. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen nati ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmati Espiritu Santo, nga apo ken mangmang te iti biag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagurukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatag mati iglesia amay maysa, Santa, Katolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Iti panangururay tayo iti yaay ni Apo Jesus a Kristo, iti bait tayo, denggan tayo ti awis ni Juan amamunyag, amang isagana iti dalan ti Apo, babaen, ti panangbalbaliw tayo, ti biag tayo, tapnon inton umay. Makaayayo tayo, iti imatang na, ngem saan tayo amaaramid daytoy, no awan ti parabor ken panulong ti Diyos. Awagan tayo nga rod, tinagan ti Apo, tapno paraburan na tayo, iti ada bendisyon, ket kuna tayo, Apo, pabarwen na kami ti Espiritu ti ayat mo. Agpaay ken ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi,
ken dagiti amin nagtrabaho, ti pa nakapabaro ti simbaan, tapno kan kanayon kuma asiriregtada, iti misyon da, ket kanayon irakurak da ti mensahe, tinapudpudno a panagbalbaliw, ken panagbabawi, kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno kan kanayon kumang ipakat da ti kabaylanda, amang panday kadagiti paglintegan, apagsayaatan iti kaaduan, tapno maragpat ti pagilyan tayo, tinananay, apanagduras, kumararag tayo. Agpaay kadagiti agbibiyag ti kineryoso, tapno agdanayon kuma ti kinasingpet da, babaen ti panang surot da, iti kinasingpet ti panagbiag, ni Juana Mamunyag, tapno agbalinda napudpudno a pagtuladan, dagiti tao a pagserserbyanda, kumararag tayo. Agpaay kadagiti adda ti pagbaludan ken amin nga nakaaramid ti krimen, tapno babaen ti panangibabaet ni Juana Mamunyag, maawat da kuma ti parabor ti Apo, tapno mabalbaliwan ken maurnos da ti panagbiagda, ket pasangbayen da ni Apo Jesus iti baet da, kumararag tayo. Agpaay kadatayo amin nga nagkaykaysa, nagtitipon ita, tapno ti panangururay tayo iti naragsak nga idadateng ni Apo, mapabaro tayo ti panaglilindangen tayo, tapno inton dumteng agarin to ti ayat, rag-o ken kapya iti biyag tayo, kumararag tayo. Agulimet tayo, intay dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pabaruwen na kami ti Espiritu ti ayat mo. O Apo a Diyos, nga ama ti bilag ken kaasi, agkamang kam ken ka, iti panagdalyasat mi, iti nariribok a kasasaad mi, kas maysa a pagilian. Denggam dagiti kararag mi, ket tiyeg mo ni Apo Jesus iti biyag mi, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, ken ditimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangem, ayat ti linaunda. Manipod ti bantay, baybay karayan ken talon, tinagbanugan mi ita, umay mi idatun. Dagito'y ti bunga, ti anus recta ken rigat, apagyaman mi ken kaken, mangyemkas ken ayat. Awatem kaduakum, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitangem, ayat ti linaunda. Kadagito'y nga ima, nga ita silulukan, mangiyawat kadagiti datun, anak nuan ayat.
ragsaken ayat ana Diyosan awatem kaduhaku dagitoy sagot ti tao nakurapay makita Angem ayat tilinaunda kadagitoy nga hima anak kaiyawatan di kapyarak saken ayat anak Diyosan sudan to kuma metlaeng limang isak na kadagiti amin na tao iwagas ni ayat awatem kaduhaku dagitoy sagot ni tao nagurapay makita ngem ayat tilina di Diyos Apo umay kuy datuni kekaten ida sampai kumatamay kari amay datun tirabaw di altar na dayo'y atinapay nga isagot miken ka awan ti dayaw na awan ti dingos na di Amay kariya may datun ti padaya apag daydayaw miten ka. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Kat may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Maip kumatapong tot mo o apo, babaan day ti daton, ken napakurang akarkararag mi, ket no pay saan nga umdas ti bilag dagiti ka ikarian mi, saranayan na kamkuma babaen ti panalaknib ta kaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo, ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo di Apo, a Diyos kadagiti amin, amin aparswa. Ti langit kandaganap no, iti pakaidaydayawang, usana iti kangat
Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akin na santo, ket si katigubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rot, ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso maiyawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inna ka minsalakan, manupot Sa ngalubungan, bakit ti krus mo? kenin ka panagungan, inna ka minsalakan, manupot sa ngalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Kawatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok, ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanting gana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dayaw kuma, tinagan mo yung tegma, ti pagaryaman palma, tinagan dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinaragsak a puso ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero di Diyos amangika kadagiti basbasulti sa ngalubuhan mga asika kada kami. Cordero di Diyos amangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero di Diyos amangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan item kada kami kapya item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ngem ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararo.
Tumangadak ken kapo ketiem kasko tuy arararoko itasi kayan inag-italek tuy asubko tumangadak ken kapo ketiem kasko tuy arararoko itaasi kenayan mo inag-italek tuy asubko ngarudo Diyos na puken ka inagdawatin daytoy alipin mo alam inkakakibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ang talina edabukod mulain itaimam ipatay mo kikawen sipnget tibiyag ko sikalaeng ibang gusto nagturo tibiyag ko sikalaeng di gusto inapod mo ngayon Diyos na puken ka inkakatibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ang talina edabukod mulain siya sino ang malagip mo marignampay ka di amin asugsugat ko agasam ka di na o Diyos na po pasantuen kinakurabay ko siya sino ang malagip mo marignampay ka di amin asugsugat ko agasam ka di na o Diyos na po pasantuen kinakurapay ko ngarudo Diyos na puken ka inagdawatin daytoy alipin mo alam inkakakibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ang talina edabukod mulain ngarudo Diyos apuken ka inagdawatin daytoy adipin mo alam inkakakibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ang talina edabukod mula
mararag tayo. Itatanaawat min di taraon, ama ipaay iti kararwami, dawaten mi kan kaapo, at ipanakiranod mi iti daytoy a misteryo. Isuro na kam kuma ang mga misig, ti umiso aserbi, dagiti banbanag ana indagaan, ket tarigagayan mi asiriregta, dagiti na ilangitan. Gapo ken apo meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag, ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Rugyan nyo dagitay taga ditoy apo. Mabalin yun nga irugi nga iyag itoy dagitay dipong turom yo tayo no next Sunday ti pan nakabless na. At damisa tayo no malumno bigat gapota Immaculate Conception December 8 Holiday of Obligation day apo kasla Sunday ti panangilin tayo kasla Domingo. Alas 7 no rabi ino bigat apo tapno awan ti nawaywaya tayo isonto ti misa tayo ti Immaculada Conception. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. In kayo iti amin alugar, ket pagbalinen yu inangatala. Bunyagan yu ida itinagan, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dita